Haji. Waalaikumsalam Bu Haji. Itu poni kemana-mana tuh Bu? Iya Bu Haji. Oh Bu Haji lagi mau belajar Bu Haji. Iya. Oh ya Bu Haji. Nih Bu Haji. Bu, itu tinggi banget Bu terpalnya Bu. Ngaji dia. Tuh lihat. Iya. Ibu sibuk banget sih Bu. Ini tinggi banget Bu gerbangnya Bu. Itu gerbang apa? Tinggi banget. Oke. Ini ada Ibu Moana ya. Ibu Haji Moana. Kita, sabar Bu. Bu, mohon maaf Bu, kamera di sana Bu. Yuhu. Nah, kamera di sini nih Bu Haji. Mohon maaf nih. Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Mbak Moana mau belajar mengenal warna-warna. Hore, jangan sampai kaki dong. Ya. Kemana tuh? Sabar Bu, kemana Bu? Perubahan. Ya. Jadi kerudung yang Mona pakai ini warna hitam. Ya Ibu pakai ini warna biru. Tuh, Bu, mohon maaf Bu. Bu Moana, bangun 1, 2, 3. Wah. Oke, kamu sudah lama tidak pakai safety belt, maka dari itu aku akan pakaikan safety belt. Sudah sampai. Tuh kan mau kemana tuh? Mau kemana Bu? Mohon maaf Bu. Mau kemana Bu? Kaki Bu kepelitak Bu. Mama Moana mau menemui jamaah. Bukan begitu mah? Oh iya benar. Sabar Bu. Mama harus sabar mah. Oh iya sabar mah. Istighfar mah, sabar mah. Sabar mah. Banyak yang nanya ya mah ya. Kamu nanya gitu ya mah. Ya mah. Mama sabar mah ya. Mama harus sabar. Mama sabar. Mama kemana sih mah?